Hareuem tacok pajak bak rakyat. Na tateu'oh kondisi rakyat uroe nyoe. Yum padé hana yum, yum pineung hana yum, uroe nyoe ka peugöt ateueh keubijakan kah. Óh lheueh nyan minyeuk ka peuék 3 minggu 7 goe. Na utak kah? Hareuem ka peucok pajak bak rakyat. Panggil semua menteri-menteri anda, panggil semua bapak dewan-bapak dewan, ci kalon bak peurumoh awaknyan, taloe takue ubé-ubé raya dipakai, moto gonta-ganti setiap bulan. Dari mana uang mereka? Meunyoe kon ngon péng rakyat, péng pajak kajok, cok lakée pulang. Kôb jai mantong rakyat gasien beuneupatéh lôn beuh, kôb jai mantong rakyat gasien. Droeneuh bék niat meuseukongkol, yaitu ngon Jakarta untuk niat pajoh pih-pih proyek. Han keumah Teungku meutuah, busong pruet keu singoh. Nyan kumbong pruet keu singoh. Maka jih yoh gohlom maté, jai that oknum elit-elit politik. Watée gohlom maté keunong stroke, raya pruet maté siblah. Han jeuet mèt-mèt lé. Nyan Allah geuteugot, hai lam pruet keu jai that péng bansa. Pulang, ai taeuet, ka pulang. Nyang bloe buta nyan hana jiteupeue droe, maka jih payah kupeugah inoe. Supaya reukaman nyan tu ka nonton ngon keuluwarga keuh. Hana peureulée ka bloe moto peuet-peuet boh, ka bloe lampôh sawét geujak tumpôk, hana geujak peutamong nyan lam jrat keu singoh. Meunyoe memang nyan atra bansa, pulang keupada bansa. Kon ka seujahteura that rakyat ka 18 thon ka damé. Yoh jameun jeuet cit tamuprang na budé, nyoe muprang sigoe nyoe hana pakai budé, peue cit peudeuk deuh. Maka ikôb sakét até ku. Ingat, pemimpin yang adil, singoh tempatnya di Yaumil Mahsyar, di bawah payung Saidina, peukheun Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an. Nyan ingat. Yang kedua yaitu pemimpin para alim ulama. Pemimpin para alim ulama yaitu di Yaumil Mahsyar, yaitu Muaz bin Jabal. Itulah ulama-ulama yang takut kepada Allah, yang tidak condong kepada dunia. Nyoe ingat. Ulama nyang hana condong keupada donya, nyoe singoh di bawah payong Muaz bin Jabal. Lôn keuneuk peugah kisah beu. Damaskus neuteupat. Neuteupat Damaskus, Syria. Watée masa khalifah nyang keutiga, Raja Zahir Baibars, itu raja ketiga daripada Damaskus, Syria. Nyan bak watée nyan Teungku meutuah, nyoe singkat-singkat mantong lôn peugah, tapi payah lôn eu watée. Bék sampai geujak ék keunoe geujak tham. Teungku ka jeuet nyoe, sabab nyoe jai tham peureulée neupeugah ureuëng syiek lôn. Ka geupeurintah lé Zahir Baibars, nyoe neuingat kisah ureuëng syiek lôn, keupada alim ulama. Ubena ulama geuundang bak istana raja mandum. Hadirlah ulama bak istana raja, ureuëng syiek nyang tuha nyang berbahagia. Geutanyong lé salah sidroe alim ulama, "Wahai raja, apa gerangan engkau mengundang kami, tokoh-tokoh agama, untuk hadir dalam istanamu?" Geukheun lé raja, "Meunoe, wahai gurée-gurée kamoe, berarti kas negara sedang kosong, kas negara ambruk, kosong. Teuma keupeue neuhôi kamoe?" "Hai, reuncana meunoe, lôn lakée persetujuan para alim ulama untuk tacok pajak bak rakyat." Nyan ulama nyang hadir Teungku meutuah, mandum geungieng-ngieng sabe keudroe-droe geuh. Bak nyan geuh keunoe tanyoe ta-eu keudeh, ta-eu meu-eu. Treb heuning suasana. Neukheun lé Raja Zahir Baibars, "Bagaimana pendapat kalian, wahai guru-guru kami, para alim ulama? Peue jeuet tacok pajak bak rakyat, tapi kas negara ka kosong nyoe?" Kheun salah sidroe ketua tokoh ulama, "Hai jeuet, jeuet neucok pajak bak rakyat, tapi bék le-le that, sayang rakyat. Sayang, teuh takalon padé hana gét jeuet di Aceh. Ha? Yum pineung hana yum." Hai tanyoe tacok contoh lam nanggroe geutanyoe, tapi kisah-kisah ideh nyang meunoe ngat mangat tapeugah haba Teungku meutuah. Banti ideh tanyong peue ka meulai pula padé ideh, hana teuleu ilong. Hak itam dawa pih nyan. Geutanyong lé, geupeugah lé ulama, "Jeuet neucok, hai raja, pajak bak rakyat, tapi bék rayeuk-rayeuk that. Neukalon hasil alam uroe nyoe, ya, hasil tani, nyang jak u glé kacang hana jeuet, padé hana jeuet, ha, khueng, óh lheueh nyan pineung hana yum, ata makanan lokal mandum hana yum sagai Teungku meutuah. Nyang rayeuk makanan impor, nyang hana ata droe teuh, nyang ata gob nyang meuhai, ata droe teutap murah, nyang meunan cara jicupet, jijieb sum-sum darah rakyat ureuëng syiek lôn. Ya, nyang ban keujam." Neukheun lé ulama, neucok dua neuk mantong. "Meunyoe setuju, wahai para alim ulama, jok keureutah siôn sapo, tuléh nan ulama nyang setuju dan teken." Nyan jameun kon ka peugateun nyan Teungku meutuah. Puléh nan ubena ulama dan teken setuju geucok pajak bak rakyat. Apa yang terjadi, Teungku? Watée lheueh geuteken lé ulama, geuneuk seutempel lé Raja Zahir Baibars, neukheun lé tokoh sidroe nyang paleng tuha lam kawan, ulama cit. Raja instruksi bacut. Apa na, Bu? Nyoe gohlom béh, yaitu ulama nyang tanyoe undang. Na sidroe ulama nyang hana rôh taundang bak uroe nyoe. Geukheun lé raja, "Nyoe kon ka abéh mandum nyoe?" "Gohlom, gohlom, gohlom, na sidroe teuk. Gobnyan tinggai geuh jiôh bacut, yaitu bak gampông Nawak keudeh. Nyan cukôp zuhud, ureuëng dan cukôp saleh dan keuramat. Nyan keunan talakée doá, keunan talakée doá peusetujuan. Kamoe pih ka leupah tanyoe," kheun lé abu-abu nyoe. Ka geujeuet meunyoe meunan lôn utus sidroe utusan jak undang sidroe. Soe nan gobnyan? Teungku Zakaria Yahya bin Syaraf. Neuingat, neuhafai nan geutuha beuh, Teungku Zakaria Yahya bin Syaraf. Kon Teungku Zakaria nyang panyang ôk nyang dakwah-dakwah nyan. Nyan Zakaria cit, jih Zakaria Hanafi, nyoe Zakaria Yahya bin Syaraf. Geubeudôh sidroe tokoh ulama geujak undang. Geutanyong, "Bék lé neuturi lé Teungku Zakaria nyan?" "Oh, hana. Nyang seuréng geuseubut lé gurée-gurée geutanyoe Imam Nawawi." Ha, Imam Nawawi. Nyang keu nyan, Imam Nawawi, nyan nan droe geuh Teungku Zakaria Yahya bin Syaraf, lagée tanyoe keunal Imam Ghazali. Nan droeneuh nyan Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu taala. Tapi nyang dikenal yaitu Imam Ghazali. Ya meunan, padahai nan droe geuh Abu Hamid. Nyang meunan ureuëng cit lôn. Nyoe meunan cit keupada Abu Imam Nawawi, nama beliau Teungku Zakaria Yahya bin Syaraf. Neubeudôh teuk Teungku Zakaria, Imam Nawawi neubeudôh untuk neuhadir bak teumpat raja. Neukalon Teungku ulama zuhud. Watée troh lam istana raja han geuduek bak kursi nyan. Geuteupeue ju nyan kursi lam istana raja péng-péng hana jeulaih kadang nyan. Geudong keudroe. Geuyue duek han geuduek. Geutanyong lé Imam Nawawi, "Peue na raja neuyue jak lôn keunoe?" "Meunoe nyak. Karena negara mengalami drop, artinya kas negara itu sudah menipis, maka lôn selaku raja untuk lôn kutép pajak bak rakyat. Lôn lakée persetujuan ulama laén ka setuju. Cuma neupeugah persetujuan terakhir itu leubeh muktamad bak droeneuh." "Oh, meunan. Jeuet lôn teumanyong," kheun Imam Nawawi. "Oh, jeuet, jeuet. Keupeue teuma kas negara nyan?" Nyang geutanyong lé Imam Nawawi. "Hai, kas negara yaitu untuk tabri upah kepada militer, baik itu tentara ataupun kepolisian untuk sebagai benteng pertahanan negara. Awaknyan peureulée tagaji. Ma meunyoe kas negara ka hana lé ngon peue tagaji awaknyan, ka keuroboh lah benteng untuk pertahanan negara." "Ka beutôi," kheun Imam Nawawi, "ka beutôi. Berarti setiap negara kan ada kas. Kas negaranya na. Kok bisa habéh droeneuh kas? Ho neuba?" Geukheun lé raja, "Hai, engkeu berarti, hai, ka abéh." "Berarti watée ka abéh jinoe cok inisiatif untuk cok pajak bak rakyat." "Hai raja, taingat beuh, hareuem tacok pajak bak rakyat. Na tateu'oh kondisi rakyat uroe nyoe. Yum padé hana yum, yum pineung hana yum, uroe nyoe ka peugét ateueh keubijakan kah. Óh lheueh nyan minyeuk ka peuék 3 minggu 7 goe. Na utak kah? Hareuem ka peucok pajak bak rakyat." Geukheun lé raja, "Teulah lé kuundang gét." Lé kupike teuh kuundang nyoe jeuet gét tanyoe peugah rupanya ka peuhareuem gét. Ka meunoe, wahai, peue kheun Teungku Nawawi, ini untuk pertahanan negara cit kon keu lôn. Hai, pertahanan negara na kas droe beuh, na kas droe. Jinoe meunyoe peureulée kas nyan beuka, panggil semua menteri-menteri anda, panggil semua bapak dewan-bapak dewan, ci kalon bak peurumoh awaknyan, taloe takue ubé-ubé raya dipakai, moto gonta ganti setiap bulan. Dari mana uang mereka? Meunyoe kon ngon péng rakyat, péng pajak kajok, cok lakée pulang. Raja lagée keunong busu bleuet bak punggong jih. Dikheun lé raja nyoe han lheueh keukée, tai teupeue goe, bék icu lé para menteri ngon dewan tu nyoe. Ka keuh meunoe mantong, sidroe keuh meunyoe hana setuju hai Teungku Nawawi ka jak beurangkat ju. Geuparoh Teungku Imam Nawawi lé raja. Geuteubiet jih hana dawa. Geuteubiet geuwoe ju. Meuyo lé ulama laén geumeudua. Yo ulama laén. Kiban cara tanyoe nyoe. Ini nyoe kalau teuteken, ipai Abu Zakaria hana geuteken nyoe, cam sibah itu nyoe. Meukiban cara, bateue. Raja kamoe bateue hana adeh ni. Hana adeh. Ha kiban cara kalian teken, pokok jih hana adeh. Hana iron kan pelaku, kamoe hana adeh. Hai hanjeuet meunan, meunyoe peureulée beujeuet, pat jak hôi keumbali. Jéh gurée kamoe. Abu Zakaria nyan gurée kamoe, jinoe ka neuparok. Meunyoe gobnyan hana jadeh, i kamoe pih hana jadeh. Geubeudôh ulama meugiak woe dulu. Meuyo lé raja. Geukheun lé raja, "Hai, hai, hai, gisa, gisa. Hanjeuet woe, hanjeuet woe. Keunoe, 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 keunoe." Imam Nawawi teutap han geutem gisa, Imam Tuah teutap geujak woe. Geugisa ulama nyang ka lheueh teken bunoe. Oh, Teungku Zakaria hana gisa? Hai, gobnyan prinsip that ureuëng, sabab kon tipe penjilat gobnyan. Nyan tokoh agama kon tipe jak tijik-tijik proposal lam gantung teubiet-teubiet teumong, han geutung gobnyan datam na. Nyan udeb zuhud, mencerminkan ulama yang memikirkan kepada rakyat untuk keselamatan dunia wal akhirah. Itulah Imam Nawawi. Geukheun lé raja, ya undang lé sigoe teuk, sigoe teuk mantong ka undang. Ka peugah peue-peue nyang geupeugah gobnyan ka keujeuet nyan aju. Geugisa tokoh sidroe teungku jak meurumpok ngon Imam Nawawi. Trok keudeh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue teuma na keu Imam Nawawi?" "Kon geulakée, geulakée geudroeneuh geuyue gisa lom keudeh bak istana raja." "Hai! Ka deungoe bupah? Beudeumi Allah, hareuem kugilok istana raja nyan meunyoe mantong sigam nyan duek keu raja." Han geugisa lé Imam Nawawi. Nyan hinan lôn keuneuk peugah ureuëng syiek lôn, geutanyoe gurée-gurée bandum, geutanyoe lulusan-lulusan dayah. Apa salahnya itu sebagai cerminan? Cerminan geutanyoe uroe nyoe bagaimana teguhnya hati ulama untuk mempertahankan prinsip. Le that Teungku meutuah ulama laén nyang dikriminalisasi oleh pemerintahan. Jai that, contohnya yaitu Imam Malik, Imam Hanafi dipenjara, ibi racun Teungku meutuah, ineuk poh maté ulama-ulama mazhab. Imam Syafi'i Muhammad bin Idris rahimahullahu taala, ureuëng syiek lôn Imam Syafi'i sampai jiborgol ngon ranté, gaki jiranté, lagée keujadian masa darurat. Jihu rata jalan Imam Syafi'i dituduh Syiah. Watée nyan dalam kerajaan Harun Ar-Rasyid, keunong tuduhan Imam Syafi'i Teungku meutuah, coba bayangkan, tetapi han geugeusé kepada prinsip apa yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai gurée-gurée lôn, oh hai tokoh-tokoh agama, marilah kita ambil cerminan kepada ulama-ulama terdahulu yang memang teguh pada pendirian mereka demi menjadi cermin bagi generasi-generasi Islam yang akan datang. Supaya apa? Mendapatkan keselamatan baik dunia maupun akhirat. Nyoe nyang peureulée peugah ureuëng syiek lôn. Rayeuk that tantangan. Geutanyoe nyang tokoh-tokoh agama nyoe Teungku meutuah, enteuk akan lahé neupeugah lé Rasulullah, neupeugah lé para sahabat, tokoh-tokoh ulama, sufi, apa yang mereka ungkapkan, singoh akan lahé tipe-tipe ulama su', alladzina qasduhum at-tana'umu bid dunya wa tawassul ilal jah wal manzilati inda ahliha. Nyang meunan kalimat lam kitab Teungku meutuah. Singoh akan lahé Teungku meutuah. Lahé lagée teumon, pajan teuk neukalon keudroe. Mudah-mudahan geutanyoe bandum nyoe deungon ajang pemilu, watée takalon ulama-ulama geutanyoe hari ini ka geupasang badan, arti jih untuk terjun kepada dunia politik, kita jangan menyalahkan mereka, bék tapeusalah Teungku meutuah. Karena pakon, geutanyoe beugét até, ilôn nyang sabe-sabe teuingat lôn uroe malam, yaitu kepada ulama geutanyoe di Cot Trueng. Ha? Abu Cot Trueng. Dua boh ka statement nyang neukeuluwarkan lé beliau, lôn leungoe jantong lôn. Artinya apa? Lôn brat lôn turi beliau nyan ureuëng syiek lôn. Anda boleh percaya atau tidak, itu terserah. Mantong masa-masa udeb Allahyarham Abu Tu di Blang Beuladeh sering diceritakan kehebatan beliau. Ha? IQ beliau. Bahkan ada sidroe gurée nyang cukup saleh neupeugah bak lôn, ada semacam laduni beliau ureuëng syiek lôn, ileumé. Nyan teuh neuneuk peugah huköm Teungku meutuah, iya keu Allah. Ayah Cot Trueng, abu ju nyan ka setingkat abu. Lôn setuju Teungku. Nyang ka jih beuhati-hati that beliau nyan teuh keuneuk peugah huköm agama hana geucok manfaat keudroe. Bék sang-sang gobnyan teuh geupeugah nyan yaitu untuk keu populer, tidak. Nyan ureuëng paleng iya keu Allah, ulama iya keu Allah. Abu di Cot Trueng. Walaupun na abu-abu laén uroe nyoe nyang ka cenderung keunan, bék cit tanyoe. Talakée bak Allah Subhanahu wa Taala, alim ulama teutap alim ulama. Nyan inan mantong dia tamat. Ho nyang geujak, ho nyang geutamong, igoe nyan ho nyang geuék, itanyoe ulama teutap ulama. Meunan mantong. Oh, ilôn hai ku ikot, sayang lôn singoh tercemar jatuhnya marwah ulama, itu terserah dan urusan anda pribadi. Cuman nyang bék neukowar-kowar sampai neujak keluarkan cacian nyan ikhém Jakarta beuneupeutéh lôn. Nyang ipreh-preh lé awaknyan uroe nyoe ialah ineuk peugét, peue kheun jih, ineuk adu domba antara rakyat kaum muslimin Aceh dengan ulama. Bijah melalui ajang partai, ikhém Jakarta berhasil. Nyan singoh hana peue hireuen teungku meutuah, neupatéh, neu-eu teuk ukeue nyoe lôn peugah. Nyoe si dicipta lé nyan. Jinoe meunyoe neubeudôh droeneuh neujak lakée ju bak Jakarta, neupi lôn peugét partai, peugét ju, peugét ju. Péng na. Hai, hana pacak péng-péng peugét. Untuk yue paké, yue meulhö. Maka jih sabe lôn ingatkan keupada bansa lôn, dak jeuet bék tameukab. Ilôn nyang hai that kuteumike nyoe beudeungoe seuluruh Aceh. Na oknum-oknum cirét, ipakée keupiah cit. Ipeuteubiet statement jih peue ipeugah. Nyoe meuhana neudong blaih noe kali nyoe beurati droeneuh hana neudukong ulama. Neujak lam peugeu jak lé keudeh. Keupeue jak peukayét-peukayét? Geutanyoe ulama lam jantong até teuh tapasoe. Nyoe meuhana tadong blaih na. Man blaih até hana tadong na cit ulama, hana tadukong ulama jih. Bék neujak peubicah lé Aceh. Aceh nyoe bék lé neupeubicah. Aceh apabila ka seb meukotak-kotak teungku meutuah, singoh kon ngon gob tameupake sabe bansa teuh ngon paté. Sabe bansa teugoi prok-prok jaroe ngon pake bansa geutanyoe. Bék neuteubiet statement nyang pungo-pungo. Walaupun na ulama berbeda partai uroe nyoe gohlom geumeupake ulama Aceh. Saya tahu itu. Hana geumeupake, hana geumeulhö. Tanyoe nyang jeuet keu cut-cut, jeuet keu tim ses, keupeue tiak peubrok-peubrok ulama. Apeugah hana dong blaih noe hana dukong ulama. Beutadukong kah keunan? Nyang hana ipiléh gob ka hana keudeh pun nyang paksa-paksa droen sampai neujak peuteubiet-teubiet statement pungo geuh. Nyan pike beu. Sabe-sabe keudroe tanyoe. Bék sampai ureuëng Aceh enteuk ka hana lé meunaruh hormat kepada alim ulama. Ini yang kita khawatirkan, nauzubillah.